วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าสนุกเร้าใจนะครับสู้กันสูสีนะถึงแม้ว่าวันนี้ทีมของออเรโดจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อดันลัสพัดไปนะครับวันนี้เป็นทีมอันดับที่3พบกับทีมอันดับที่2นะครับบอกเลยว่ามันจริงๆทุกคนคือได้ลุ้นทุกเซตนะแต้มไม่ค่อยขาดกันนะครับแลกแต้มต่อแต้มตลอดมีในเซตที่3นี่แหละที่มันขาดหน่อยนะครับก็คือทางฝั่งของออเรโดเนี่ยแก้เกมไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้โค้ชชานอนของดัลลัสพัสวางแผนมาดีนะครับสเกลพรพันธ์มาเป็นอย่างดีเลยนะครับว่าพรพันธ์เนี่ยจะยกให้ตัวตีคนไหนนะแม้พรพันธ์จะดึงหลอกแล้วก็ตามนะครับแม้จะมีจังหวะทุบเน้นๆก็ไม่เป็นแต้มนะวันนี้ต้องบอกว่าหัวเสาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชานอนชิมนะครับหรือบีหลังอย่างลูเปอร์เนี่ยโอ้โหหนักเลยนะครับวันนี้ตีไม่ค่อยตายนะก็เลยทำให้จังหวะที่มันควรจะเป็นแต้มนะครับก็ไม่เป็นนะพลาดท่าพ่ายแพ้ต่อดัลลัสพัสไป0-3 เซตนะครับด้วยสกอร์23-25 26-28และ19-25คะแนนนะครับวันนี้โค้ชชานอนวางแผนจับเกมรุกของออร์เรโดได้นะทุกคนต้องบอกเลยเพราะว่าตัวตีเนี่ยคือตีแล้วไม่ตายนะครับมันก็เลยทำให้ทีมทางฝั่งของดัลลัสได้เปิดเกมรุกเข้าใส่อย่าลืมว่าดัลลัสนะครับมีวาเลนตินนะคนนี้เนี่ยเล่นเหมือนพรพันธ์เลยนะครับโอ้โหแอดบอกเลยว่าลูกศิษย์นุสลาอีกคนหนึ่งเลยนะเล่นดีมากจังหวะโยกจังหวะเซตเนี่ยคือวาเลนตินแอดเดอร์สันเนี่ยเป็นคนที่รับเหนียวเซตเก่งแล้วก็เป็นคนที่คอยกระตุ้นเพื่อนๆในทีมได้ดีเลยนะครับด้วยความเก๋าประสบการณ์ของเขานะเล่นเกมแบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ประสบการณ์ตัวเองในการควบคุมเกมรุกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยช่วยกันดีมากสำหรับทีมดัลลัสพัสนะครับก็พลาดท่าไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกลับมาแก้ไขกันต่อสำหรับทีมออเรโดวาคิลี่นะครับวันนี้ต้องบอกว่าพรพันธ์เซตเหนื่อยนะเซตไกลมากนะครับบอลแรกก็ไม่ค่อยเข้าจุดด้วยวันนี้บอลแรกแหกไปเยอะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เสียบอลเสิร์ฟกันบ่อยนะครับวันนี้พอเตอร์ก็ไม่ค่อยมานะมานิดๆหน่อยๆนะครับที่เหลือก็จะเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับวันนี้เห็นชัดเจนว่าทุกๆคนเนี่ยกดดันมากนะก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับทีมออริโนวอลคิลี่นะครับให้ลุ้นเข้ารอบเพย์ออฟให้ได้นะครับตอนนี้ยังอยู่อันดับที่3ทุกคนนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อในนัดต่อไปจะพบกับทีมอินดี้อิงไนท์ทีมอันดับที่1ของตารางในเวลานี้นะครับชนะ12แพ้แค่2ครั้งเท่านั้นเองนะสำหรับอินดี้อิงไนท์ปีนี้คือเล่นดีมากทุกคนนะครับโอ้โหปีที่แล้วได้รองแชมป์ไงปีนี้จะเอาแชมป์ไม่ได้นะครับก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับวันนี้แอดจะมีไฮไลท์ของพรพันธ์มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเคยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องลูมิสไตล์กันด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้จากลาไปด้วยไฮไลท์ของพรพันธ์เกิดปราดและเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับหวังว่าอาเบอร์คบีจะรีบหายกลับมานะเพราะว่าตัวคิลเลอร์ไม่มีจริงๆตัวที่เราจะฝากความหวังในการทำแต้มเนี่ยตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีตัวที่จบสกอร์ได้แบบเด็ดขาดนะครับก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อให้อาเบอร์หายเร็วๆนะครับจะได้กลับมาเป็นคู่หูนรกแตกกับพรพันธ์เกิดปราดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีสไตล์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ kills last match, hit 311, so really efficient, and she passed 65, find some gaps in the block, so she's been successful with that. Horde serves, and Schwann goes to work off the block and out. So that was a good block to stop her. And Lane Van Buskirk has been one of the best blockers in the league as Natalie Foster swings away off the getting a lot more positives in. They're getting a little more offensive. And Coach Windsor, that was a good first ball there by Courtney Schwann. A complete pro for Orlando, has all the shots and is a plus passer. And when you have somebody like that manning first contact, you afford. Out of Wisconsin, her career began at Oregon, and she has played a lot of volleyball. From the end of her season to this point, she's been impressive in for the kill. Kaz Brown has been on a tear recently. Behind the setter on the slide is her bread and butter, and it hit her tandem in the lead, and it's true. Ford will serve Pusic. Brown tips it over the top of the block and down. Nice vision of the court by Orlando's veteran. Those playoffs. I know all these teams feel it. In the blink of an eye, we're going to have the All-Star match right here at Edition Financial Arena for those of you. Targets Maldonado Diaz. Boy.
Pusic just crashed right into the campfire. And speaking of the campfire, that is exactly what Charity Looper found. Pusic, she's a quiet, so many rallies for this team. What I love about that attack from Charity Looper is she didn't drop her elbow. Sometimes you get her hands in the net. Good pass there by Pusic. And Brown this time will not be denied off of the gap. Point or Matches 9 kills, 10 kills, 7, 9, and 9. So she is such a... And Valentine Anderson of the Canadian national in Van Buskirk. Shimei, oh, what a swing. That's something that Coach Amy Pauley wants ball. That set for the right side, or when she's in the back row. Brittany Abercrombie was lead total stuff. There was no covering that. Looper into the cross court. Second effort. Off hands and down. Dallas doesn't think it was down. You don't see it often, but kudos to our officiating crew for walking through all the angles and possibilities. Looper into the cross court and down. Orlando certainly likes to do it too. And all that was set up because of the aggression behind the service line. Really follow through and just aired too wide. This time Collier jammed up on serve, receive. Champu lays out defensively. Out of system coming for Looper, off hands, and that'll be another kill for Charity. Kaylee Cox right now struggling to heat up. The Valkyries. Winner of this next point is first to the red zone. Maldonado Diaz won it up there by Champu. Looper off hands and down. Charity Looper is feeling some kind of way. And we'll see if Orlando can crack the code here in the red zone. Pulse lead it by 1, 21-20. Pass is tight, and Foster puts down the kill. Boy, Champu, enough room to swing freely. One hand too. Champu is not just good, she is absolutely elite. Nice pass by Schwann. Looper, what a stat by Valentine Anderson. Cox picked up by Champu. Look at the setters. Collier turned back. That's still out. That's out. What a gritty rally. And both setters. They are using it here. Wow. And the winner of this point has set point. Looper serves again. Maldonado Diaz is roofed. Look at that Orlando block flex. Give that block assist to Champu, setting that block up. Good pass there by Pusic. And Orlando's first 2 points of this third set have come. And Kaylee Cox was at the center of Dallas's reverse sweep comeback back on January 25th. She got going, and Dallas found a way late. Look at Orlando running the middle. And a lot of the times with middle down a lot of the times, but Natalie Foster is difficult to dig because she can have a nice long stroke. You know, the physicality, the efficiency, or the range. The load that she's able to carry at such a young age. She gets a ton of sets. Looper, dug up and over. She'll pull it back out. Brown off that back one, able to record the kill. Schwann will extend the proceedings. A swing through the seam for Courtney Schwann. A little bit of gap in the block there. Van Diaz got on it so fast. Schwann. Boy, that is what we have seen a lot from Courtney Schwann over the last couple of... Interesting here, no setter on the floor in this rotation for Dallas. They brought Kelsey Payne in, Kaylee Cox. And that's only Kaylee Cox's 4th kill, possibly the most